warahmatullahi wabarakatuh. Hi everyone, it is very nice to see you all again. So how are you today? I hope you are fine, and don't forget to always keep you healthy and protect yourself from the coronaviruses. So before you start to learn the lesson today, please take your time to pray. As you see from the opening of this video, that what we are going to learn today is about song. So we going to learn English through song, not only the language but also the social function, the generic structure of songs, and the language features that exist in the song. Besides that, you can also learn the moral value or the message that the singer want to tell to the listener. Do you have a favorite singer or a favorite song? Can you sing an English song? Yes, sure you can. It is difficult or not for you? I guess it's not really difficult, but it may be difficult. So singing an English song can help you to learn English in a very fun way. For the warmer, let's listen the following song by Lenka. How's the song? It is fun, right? Now, please listen the following explanation about song. We start from the definition, social function, generic structure, and the language features of a song. Song is a composition of tone or voice in sequence, combination, and temporal relation to produce a musical composition that has unity and continuity. Lagu merupakan sebuah karya seni nada atau suara dalam urutan, memiliki kombinasi dan hubungan temporal, biasanya diiringi dengan alat musik untuk menghasilkan sebuah komposisi musik yang mempunyai kesatuan dan kesinambungan. Dalam sebuah lagu biasanya juga memiliki tema, misalnya tentang cinta, persahabatan, tentang perdamaian, sebuah tragedi, motivasi, tentang kehidupan, ataupun tentang keluarga. Lagu memiliki beberapa fungsi sosial, diantaranya untuk menghibur, memotivasi, dan menginspirasi para pendengarnya, untuk mengekspresikan dan membagikan perasaan atau emosi kepada orang lain, untuk mengajarkan nilai moral atau budaya melalui lirik lagu, menyediakan cara mengelola hubungan antara kehidupan emosional publik dan pribadi. Selain itu, lagu juga dapat digunakan untuk mengkritik lingkungan atau kondisi tertentu, misalnya saja kondisi pemerintahan dari sebuah negara.
Lagu memiliki beberapa struktur yang tidak baku, biasanya terdiri dari intro. Intro merupakan bagian awal lagu. Biasanya belum terdengar suara penyanyi, hanya instrumennya saja. Kemudian ada verse yang merupakan bagian utama atau awal pengenalan lagu. Selanjutnya ada chorus atau refrain yang merupakan pengulangan atau ringkasan dari cerita lagu. Ada pula bagian yang disebut dengan break atau jeda. Selanjutnya ada bridge, merupakan jembatan atau merupakan penghubung antara chorus ke chorus ataupun ke koda. Bagian penutup lagu biasanya disebut dengan koda atau outro. Struktur tersebut bersifat tidak baku atau kaku ya. Jadi, tidak semua lagu memiliki struktur yang tersusun berurutan seperti itu. Tapi, setiap lagu secara umum pasti memiliki verse, chorus, dan bridge. Sebuah lagu memiliki beberapa unsur kebahasaan diantaranya imaginary yang merupakan gambaran dari perasaan atau emosi yang dirasakan oleh si penulis. Kemudian ada rhythm. Rhythm di sini merupakan pencipta suasana lagu. Nah, apabila kita sedang bersedih, biasanya kita akan terbawa atau mendengarkan lagu yang beritme slow. Sedangkan jika kita bahagia, maka kita akan mencari lagu-lagu yang beritme happy atau cepat ya. Figure of speech merupakan majas yang terdapat dalam sebuah lagu. Yang pertama adalah metafor. Metafor ini membandingkan dua hal yang tidak berkaitan, tapi sebenarnya ada kesamaan antara kedua hal tersebut. Misalnya, trouble is a friend, trouble is a foe. Antara kata trouble, friend, dan foe sebenarnya tidak memiliki kaitan. Namun jika diartikan secara mendalam bahwa hal tersebut benar adanya bahwa masalah adalah teman dan masalah juga merupakan musuh. Kemudian ada majas simil yang digunakan untuk membandingkan dua benda dengan menggunakan like or as. Contohnya, my love is like a red rose. Yang ketiga adalah hyperbole yang merupakan dramatic language atau sesuatu yang digambarkan secara berlebihan. Misalnya, I told you a million times. Saya sudah memberitahumu jutaan kali. Nah, ini merupakan sesuatu yang berlebihan ya. Yang keempat adalah personification. Di sini merupakan sebuah objek digambarkan seperti manusia atau makhluk hidup. Misalnya, he sees what I see. He always seems to grow. Dia melihat apa yang saya lihat, padahal dia di sini adalah masalah ya. Masalah digambarkan seolah-olah dapat melihat seperti manusia. Yang terakhir ada alliteration yang merupakan pengulangan bunyi suara yang terdapat dalam setiap awal kata. Misalnya, Peter Parker pick a pack of pens punctually. Pengulangan seperti ini biasanya terdapat dalam lagu yang bergenre hip-hop ataupun pop beat. Mari kita analisis lagu Trouble is a Friend dari Lenka ini. Dalam lagu ini diceritakan bahwa masalah adalah hal yang akan selalu ada dalam hidup kita. Entah dalam situasi seperti apa, masalah itu akan selalu ada. Mau tidak mau atau suka tidak suka, masalah itu harus kita hadapi. Dan dalam lagu ini juga dituliskan bahwa trouble is a friend, but trouble is a foe. Yang artinya masalah adalah teman, tapi juga bisa menjadi musuh. Jadi masalah ini tergantung pada bagaimana cara pandang kita dalam menghadapi masalah ini. Mau kita jadikan teman atau kita terbiasa menjadikannya sebagai musuh. Inti dari lagu ini adalah kita tidak boleh menyerah atau kalah dengan masalah yang datang di kehidupan kita. Kita harus menang dan harus siap menghadapi segala masalah yang muncul di kehidupan kita, baik dalam situasi apapun. Untuk strukturnya, lihat sendiri apa saja yang ada di sini. Seperti yang telah saya sampaikan sebelumnya, bahwa struktur dalam sebuah lagu itu bersifat tidak baku ya, jadi tidak berurutan seperti yang telah diuraikan sebelumnya. I close my eyes and I can see a world that's waiting up for me that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy.
They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world.